International News and Politics ziak tu City Lalrin Oma Donald Trump le Joe Biden ten final debate an nei ta moderator Kristen Walkerin fak a hlo hle tukin jing US a chuan ni zan ani tong chu Donald Trump le Joe Biden ten in chap charna hnung an nei chu ama sa jok a in an tong kam man le cheji a hruai tu puitling an ni zia an tilanga in chap char kai hruai tu NBC News anchor Kristen Walker chuan nele thatakin in chap char bo ruak hi thununin akai hruaya thlir tu te poinan fakle ani Trump le Biden te in chap char na ma sa khan Trump Biden chu azim tot lutuk na sat ema wangin ama Paul Republican le advisor then khatin Senate seat za som thum panga thlan tura le House member thlanna an chet chiat pha hlawin thuron an pena saboka tokin zinga an in chap char na chuan Donald Trump po a chena sel tuk talo deu The Affordable Care Act Obama Care an ti mai thin chu ti bo atum thu le athak na tura ruwa man na siam atum thu asoya tlak du atum lain a microphone reilo te ti top sak ani a chu bak thuin chu lu tu kom lo Biden chuan alo tling ani chuan Obama Care hi ti puitlin ngei atum zia soin a that le anga mi ten Biden Care ti hiala an hriat tur thu asoyani in chap charna an nei zo hian tunge ne tu ni a chak jok ti chu media sang sangin thlir tu te tangin ngai dan an lo la thuaya da daily wire chuan mi sing thum sang kwa zinga za som kwa panga in trama chak zoka an ngaya Biden chu za a pali ni in anin ro ti tu za a pakhat an ni double chuan mi sing ni sang kwa zali som kwa pali atangin traman za som kwa paruk a muwa Biden an za a pali antia CNN poll chuan Biden an za som nga pathum traman za som thum pakwa antia debate masa khan Biden chu za a som ruk Trump chu za a som ni pariat angin an soya Biden chu point som thum pahni zeta sanga anda lain tukina chuan Biden chu point som pali angin anda ani Fox News Nation chuan Traman za som sari pali Biden an za som ni pali angin an soya hei hi Trump fapa Eric Trump point Twittera atar langani ABC News anchor John Carl chuan Best Debate 2020 Joe Biden achak ti in Twittera aziak thungani podcaster Kelly chuan in chap charna Trump achake atia Kelly hi Fox News a thok thinin kumsang ni som pasari January a Fox News achu sana ahnua NBC News azom le a chuta chuan Kelly Today ti asiama mase sang ni som pakwa NBC News chu san le in podcast mangin The Meghan Kelly so ti Devil May ko media ti in podcasting company asiam zueni Cook political report siam tu Charlie Cook chuan Trump chu in chap char masa angin amma intina tolova mase White House lua zui zel turin in tlan siak na tha tholova theito pa abei zelanga yani ati real clear politics chuan Trump chu in chap char masa ain ache tha a mase Biden chu 8% in ala phalowani ati Trump le Biden te in chap char chung minute som ko a hian Trump chu minute somli pakhat second som paruk atong mana Joe Biden chu minute som thum pasari le second som nga pathum atong man ni in an soya Trump hi atong liam puat ang devin na po khe kholova thokjung mi ni in alangbok Biden ro Truman Sleepy Joe Creepy Joe tia a ko thin ang devin Trump ain au pahlek boka atong muang deuh zo kani Biden hian Trump ne na an chap char masa a soi chua far right Proud Boys ti chu a thei hil thut nge alam sual lui ti hria tanilova Proud Boys haute chu poor boy atite tlata then kha chuan Sleepy Joe atong kam om reng ani ye anti sakani Joe Biden hian in chap char chung minute som kwa rei ati deuh nge asanabun lai chu en vungvunga then kha chuan an soi sel pha kumsang kha zakwa som kwa pani khan Bill Clinton le George W Bush te in chap char trumin Bush chuan asana alo en vungvung to bokani Hollywood thiang zau ho chena khopuilama chuan Donald Trump chu atlana lo na samaya actress Mia Farrow chuan Truman in chap char na huna Biden ate chung kwa laptop from hell tia abe chiam mai chu thil tro lo tak ani e atia
Hunter Biden chu Yale University atanga graduate ania US Department poimo tak pakhata po thok to ani ti in Biden te chung kwa atran thu aziaka Hollywood star dang te point tramadem na thu Twittera anziak na sahle ani Mia Farrow hian traman COVID-19 avei khan Biden chu electiona ahne don silova azazel chuan lama avei deranga election achu ngam lo aniange alo ti man mo ani National poll hunhung bera Biden chu Trump ain point som velin ala sang deuh veka Morning Consult poll chuan Florida state Biden chu Trump ain point sari velin asanga Michigan state point riat velin Minnesota state point kuain Biden asanga Wisconsin state point som pahnih chuangin Biden asang zok ati Trump le Biden ten American mi pui vote chu November ni thum election day atan hip tuma in chapchar an nei lai hian rampuma balot makta duai somli pariat point panga atlahman to ani heti lai hian vansang zin mek US astronaut Kate Rubini chuan a khwal zinna chunglam van boruak sang tak kanom na le atanga van thengreng kilometer zali pariat atangin vote aron thla kani Kate Rubini chu tharuk zet chunglam van boruak zawle sang taka khian International Space Station a acham don ani The Los Angeles Times chanchin bu chuan undecided voters atangin in chapchar zo vele zona siamin Frank chuan pariat zinga pasari chuan Donald Trump vote an tumpha atia chung undecided voters te chuan Donald Trump mi mal nun chu an ngai na lo veka ma se in chapcharna a chuan hruai tu ni tling takin mo phurna hlen mianga in president ni om rengin achezia alang antiani undecided voter Jennifer of Michigan state chuan Biden vote turin karil ruwa alo oma ma se zan in a debate kaina tangin Trump ka vote donani ati ni in Breitbart News chuan Los Angeles Times thu hla azia kani undecided voters te chuan Biden chu ngai dana thamral mai tura ngain thilti tum michaka an ngai lova zona chhanna mu mal tak pelova an pu ani October ni somni pani zana US presidential final debate hi Belmont University Carp Event Center Arena Nashville Tennessee state nei ani a mi sanga zanga thutna a oma maseni zana ero mi zani vel chau COVID-19 shileng wangin telphal anni Trump hi anupui fanau Ivanka Eric anupui Lara Trump Jr. Bialnu Kimberly Tiffany Trump le US Ambassador to UN Louis Nikki Haley tele Hunter Biden asum don pui tun naya Hunter Biden a laptop hard drive a email le message sing ni sang ruk te kha adik ngai ti tu Tony Bobulinski ten an troi omani hetianga Tony ya an ruai chan hi kumsang ni som paruka Hillary Clinton nen ani chapcha trumpo khan apasal Bill Clinton an Arkansas State Governor ani laya meichia alo khuai khema pu Bill Clinton an minchu e kha e titu alo hruai tong devin Tony hi an hruai telveni in alangbok he Belmont University a in chapchar na mun hi apoimo hlea kumsang ni pariat khan Barack Obama le ama khingtu Senator John McCain te chu town hall meeting angin he hmuna hian anlo in chapchar to bokani ni zana Trump le Biden te in chapchar ma dal karuka COVID-19 test ani a negative ti ani a Joe Biden po test negative ani bok anin chapchar na hi thupui paruk coronavirus race climate change national security American families leadership ti mangin ani a Biden chuan Trump chu COVID-19 wanga American mi nuai ni sing ni sang khat thina mo phur tu tia pu in president din mun chelzui zel tla ka ni lo mani mo phurna shelo atiani Trump chuan Biden a chuan khar khip lockdown le shutdown bak soi tur shelo pu in Democrat sarkar na New York Pennsylvania state le mun dang danga kan en chuan khar khip ma se thi antam hle ni in asoya Biden ate chung ko sum do na le eiruk na thil Hunter Biden a laptop from hell ati atangin eiruk na konga filim lova apu na sa hle ani US election hi Iran le Russia chuan ti buai tumin cybercrime ti tuwa US Intelligence Agency chuan anpua
US Treasury Department chuan nimina Iran Rama Islamic Radio le Television Union le International Union of Virtual Media te chu hremna an pe a heng pahnih te hi Iran Revolutionary Guard Corps thunun an ni hetianga Iran le Russia te chu US election a hian inrol anga pu na lo om chu Biden chuan alo tling ani chuan hrem lovin an chuak lovanga an thil ti man an muturani atia Biden chuan Trump chu North Korea dictator Kim Jong-un te kom ngeya faktu tia soi selin Trump chuan Kim Jong-un thiana asiam wangin indona pum pelani ati ve thung American mi puite chu election buai puya an man hlel hle lain nimina US Food and Drug Administration FDA chuan Gilead Inc scientist te siam chua remdesivir damdoi chu COVID-19 enkol nan aman theiti an pompui ta ka wangin he damdoi remdesivir vaccine hi US military te chuan rampuma semdarna an thok don ni in President Trump chuan asoya ama Trump ngei po Ebola nan na dona turang chi a siam remdesivir hian enkol alo ni to ni kha hetianga FDA ten emergency in enkol nan an pompui ta ka chuan Trump admin tan le American mi pui tan thulom om tak ani nge yang remdesivir hi a brand ming chu Veklury ti ani a ninga enkol naman hi US dollar sang ni zathum somli cheng nuai telani a Masse Department of Veteran Affairs chuan Gilead tenen inrem na siamin mantlom zokin US dollar somruk pathum bial angvelin an petheidon ni omin an soyani US le Kovel tan October thato pa sem chua man be sei ani bok Biden chuan COVID-19 thri wangin dark winter alo thleng mek ka ti lain Trump chuan The American Dream be sei tu tele socialist hell hole in beina a thleng mek ani ati bok Donald Trump hi a chemak sak ve khopa CBS 60 minute ti program atan Leslie Stahl chuan October ni somni panga Sunday zinga ti chua turin interview anei puilai chu laklo devin minute somthum pasaria atop san thuta Leslie Stahl chuan lei nei takin zona khir pui azot ni in ama Trump chuan Twittera aron soya leibik nei lutukle huat na neya zim tot lutuka puin a Facebooka Leslie nena income na chu ati chuak zuiani Avi Berkowitz Trama Middle East remna palai tuna United Arab Emirates UAE ram tlo azin mek chuan Israel himna chungchang chu Donald Trump tlin lova a in ngata Biden a tlin chuan Middle East ram muan na ader thon a hlau om hlea ka hlau thong tak mewani ati Palestinian hote chuan an pathian ala hnena Trump tlin tir lo turin an dilin an tong trai chamchi ve bok Palestinian hote chuan Trump chu an be seiram independence nei natura kongdal tulian taka an pu ani heti lai hian Gaza Stripa Palestinian Islamic Firfiak hote chuan Israel ram chung chu rocket pahnin an ron ka awangin tukin zirtop ni jing taka khan Gaza Stripa Khan Yunis khopui chim lama Nuseirat refugee camp bula Hamas hoteral thuam chelekna niangai lever munte chu Israel Air Force indo thlona ten an bom al zuaya thile hliam an om thuero puan anilo Hamas hote rocket lo ka chu boruaka Israel army ten poi a khoi main an lo dang man char bokani